Massempajang issaki, silolona mabberjamaki, pappada appalanna ko wakka 70ki mabberjama issa saliwenna Ramalang. Luar biasa iyaro dipandang enteng. Na saliwenna Ramalang kadang-kadang lokaki mabberjama, kadang-kadang de, manfaatkan bulan suci Ramadan ini. Mangajiki di bulan suci Ramadan, satu kali khatam, pappada appalanna wakka 70ki saliwenna Ramalang, nappapada appalanna. Coba, ini kemuliaan, apa namanya, kemuliaan waktu. Ada kemuliaan tempat, ada kemuliaan waktu. Kemuliaan waktu adalah Ramadan. Ko labe de'na, ada kemuliaan waktu. Misalnya, massempajakki di Masjid Nabawi, massempajang parelluki di Masjid Nabawi, mabberjamaaki misalnya massempajang issa, iyapa napada appalanna ko massempajang issaki, mabberjamaaki di saliwenna Masjid Nurul Abadi, misalnya di Indonesia, wakka 1000ki mabberjama, nappapada mabberjamaaki ciceng di Masjid Nabawi. Itu kemuliaan tempat. Cicekki mabberjama di Masjidil Haram, pappada appalanna ko saliwenna di Masjidil Haram. Bettuanna ko ki di Indonesia massempajang, pappada appalanna ko 100.000 mabberjamaki nappapada pahalana. Itu kemuliaan tempat. Tapi kemuliaan waktu adalah Ramadan. Aja lo engka pandang enteng. Cicekki massikkiri, nasengnge to panritata. Aga naseng, cicekki makkeda subhanallah, ciceng, de nakko ke 33. Cicengngi bawang makkeda subhanallah, pappada ko massikkiriki saliwenna Ramalang, wakka 1000ki makkeda subhanallah, nappapada. Cuma kelemahannya, de dite pahalana, de dite kemuliaanna. Nala deceng de dite, Pak, seandainya dita, iyaro naseng Nabitta, seandainya nita ummaku, melo manengngi napantaji iya manenna sininna aga senna ulengnge, 50 ni taung umurutta, Pak, taparessa-paressani, de nanangitta, bennengnge perjalanan macawe ni lettu. Tapadecengini bokotta iye melo'i ditiwi, aja namurusu manengngi bolana anakku iye, anakku iye, anakku iye, walekku ko, walekku ko, walekku ko, walekku ko, bolaku ko di Bone, bolaku di Makassar, di Jakarta lo topa, ko di BTI engka to, tale'ni mumate. Tammissa ko engkana bolamu, aga si dipikkiri makkokkoe, bolata matu di lalenna kuburu'e. Assumba-sumbani di masiji'e. Coba beta lolokka. Iga mutarongang, makkeda tarongang ana'na, mega makkokkoe, Pak. Nattikkengi ana'na, waramparanna. Coba bayangkan. Engkana makkeda, "Ustaz, iya nello dongammu ka kira-kira anakku, nasumbangammu ka matu anakku. Ko napattama dui masiji ko ramalangi nateppu-teppu muasekku." Maka jena mitai anakta. Titani idi makkokkoe massumbangi di masiji'e, pura moga atas namana tomatoatta. Makkedi, "De nengka." Makkedaka, "Mappakko mutu tu matu anakmu." Coba, aro. Makkedi, "Ustaz, nangajiammo kaga matu anakku, nakiringammo kaga matu Fatihah anakku?" Maka makkokkoe ngarangngi se'na, mukiringammo ga emmakmu Fatihah, mubacangammo ga Korang emmakmu, makkeda de nengka, mappakko matu tu matu. Jadi gellona to. Loki nello doang tetanggata, tetanggata de nengka de lo doangngeki carana, loko nello doang tetanggamu. Na iga mappaddetto ati melo doangangngi Puang Allah Ta'ala. أستغفر الله، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان شهر المبارك، شهر القرآن، شهر المغفرة، شهر الرحمة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Kaum muslimin dan muslimat, jamaah tarwih yang insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita senantiasa memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kepada kita nikmat, nikmat umur, nikmat kesehatan, dan nikmat kesempatan. Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kepada kita hidayah. Hidayah yang paling besar yang Allah berikan kepada kita adalah hidayah iman. Begitu juga salawat dan taslim tak henti-hentinya kita senantiasa kita kirimkan kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang kita jadikan sebagai suri teladan dalam kehidupan kita. Hadirin dan hadirat jamaah tarwih yang insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu doa yang dikabulkan oleh Allah yang selama ini kita panjatkan 2 bulan terakhir ini, doa ini diajarkan oleh Nabi. Kata Nabi, doanya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Ya Allah, berkahilah kami di bulan Rajab, berkahilah kami di bulan Sya'ban, dan sampaikanlah umur kami di bulan suci Ramadan. Inilah doa yang diijabah oleh Allah, sehingga alhamdulillah pada hari ini, malam kedua Ramadan ini, kita sempat hadir dan mendapati bulan suci Ramadan ini. Iyaro Nabitta, bennengnge iyaro Nabitta matoro iyaro nasengnge amatengeng. Seandainya Nabi itu yang mengatur kematian, tidak ada yang mau, de'gaga maelo napamate Nabitta di bulan Rajab. De'gaga melo napamate Nabitta di bulan Sya'ban, apalagi di bulan suci Ramadan. Mage iyanaro napagguruki Nabitta parellu doa. Nabi menginginkan agar semua umatnya sampai di bulan suci Ramadan. Karena inilah bulan yang luar biasa. Dari sekian bulan yang Allah berikan kepada kita, satu-satunya yang sangat istimewa, yang super luar biasa, yaitu bulan suci Ramadan. Bulan suci Ramadan ini jangan pernah kita sia-siakan, Pak. Aja' nengka to pandang enteng i uleng Ramadan. Bulan suci Ramadan, bahkan di dalam satu riwayat, marennuki bawang. Nasengnge Nabitta, barang siapa yang senang, gembira masuknya bulan suci Ramadan, maka Allah akan mengharamkan jasadnya disentuh oleh api neraka. Luar biasanya ini Ramadan. Nappaki bang marennu. Di riwayat yang lain lagi, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Barang siapa yang berpuasa di bulan suci Ramadan karena iman dan mengharap pahala dari Allah, maka Allah akan mengampuni dosa-dosanya. Di riwayat yang lain, "Man qama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Satu, man shoma, mappuasa. Satu, man qama, mendirikan, menghidupkan malam-malam di bulan suci Ramadan, maka dengan iman, dengan keyakinan dan mengharap pahala dari Allah, maka Allah akan memberikan, mengampuni segala dosa-dosanya. Alhamdulillah. Ini luar biasa. Bahkan di riwayat yang lain lagi, aga naseng Nabitta, Bennengnge seandainya iyaro ummaku naita mata pahalana yang terkandung, naita mata kemuliaannya yang terkandung di bulan suci Ramadan ini, maka dia menginginkan agar semua bulan itu dijadikan sebagai bulan suci Ramadan. Luar biasa ini bulan suci Ramadan, Pak. Aja lalo naengka pandang entengi, aja lalo naengka sia-siakangi bulan suci Ramadan ini. Kita lihat, mungkin tahun lalu ada beberapa jemaah kita, mungkin sama-sama kita melaksanakan salat tarawih di masjid kita ini. Tapi tahun ini dia sudah tidak ada, sudah meninggal, sudah meninggalkan kita untuk selama-lamanya. Oleh karena itu, kita masih ada, de' to gaga jaminan apakah kita sampai tahun depan, ataukah de' gaga jaminan apakah kita sampai di akhir bulan suci Ramadan. Tadi perjalanan dari Tellu Siatti ini luar biasa. Ele, tappa engka bendera putih di jalanan itu ada. Saya lihat ada aga senna lisu pammasena, makkeda wi kasi'na. Kencapa rita malaikae, alamo seceddi dolo ramalang, nappa mucabu. Nah, ternyata tidak. Di jalan aga senna, di jamaah masjidna Masjid Al Hilal tadi juga, saya bilang, "Wah, luar biasa." De' gaga jaminan. Makanya bulan suci Ramadan ini jangan pernah kita sia-siakan. Tega monro kemuliaannya. Tega monro kemuliaanna Ramalang sehingga iyaro Nabitta nasuroki nrapi bulan Ramalang. Bulan suci Ramadan, ibadah apapun yang kita lakukan, Allah melipatgandakan pahalanya. Massempajang sunnaki denre, sunna qabliyaki denre, dua rakang. Iyaro appalanna pappada ko massempajang wajibki di saliwenna Ramalang. Pappada pahalana ko massempajang subuhki di saliwenna Ramalang, kencanna iya sempajang sunnana Ramalangnge. Pappada ibadah wajib yang kita lakukan di luar bulan suci Ramadan. Massempajang issaki silolona mabberjamaki, pappada appalanna ko wakka 70ki mabberjama issa saliwenna Ramalang. Luar biasa iyaro dipandang enteng. Na saliwenna Ramalang kadang-kadang lokaki mabberjama, kadang-kadang de, manfaatkan bulan suci Ramadan ini. Mangajiki di bulan suci Ramadan, satu kali khatam, pappada appalanna wakka 70ki saliwenna Ramalang, na pappada appalanna. Coba, ini kemuliaan, apa namanya, kemuliaan waktu. Ada kemuliaan tempat, ada kemuliaan waktu. Kemuliaan waktu adalah Ramadan. Ko labe de'na, ada kemuliaan waktu. Misalnya, massempajangki di Masjid Nabawi, massempajang parelluki di Masjid Nabawi, mabberjamaki misalnya massempajang Isya, iyapa napada appalanna ko massempajang Isyaki, mabberjamaki di saliwenna Masjid Nurul Abadi, misalnya di Indonesia, wakka 1000ki mabberjama, nappa pada mabberjamaki ciceng di Masjid Nabawi. Itu kemuliaan tempat. Cicekki mabberjama di Masjidil Haram, pappada appalanna ko saliwenna di Masjidil Haram. Bettuanna ko ki di Indonesia massempajang, pappada appalanna ko 100.000 mabberjamaki nappa pada pahalana. Itu kemuliaan tempat. Tapi kemuliaan waktu adalah Ramadan. Aja lalo kapandang enteng. Cicekki massikkiri, nasengnge to panritata. Aga naseng, cicekki makkeda subhanallah, cicek, de' nakko ke 33. Cicengngi bawang makkeda subhanallah, pappada ko massikkiriki saliwenna Ramalang, wakka 1000ki makkeda subhanallah, nappa pada. Cuma kelemahannya, de' dite pahalana, de' dite kemuliaanna. Nala deceng de' dite, Pak, seandainya dita, iyaro naseng Nabitta, seandainya nita ummaku, melo manengngi napantaji iya manenna sininna aga senna ulengnge mantaji Ramalang maneng. Coba bayangkan. Oleh karena itu, napaggurusiki to panritata. Makkeda to panritata, sebenarnya uleng Ramalang inilah hidanganna Puang Allah Ta'ala. Iyaro Nabitta makkeda, "Syahru Ramadan adalah syahru ummati, ulenna ummaku." Egana hidangan Puang Allah Ta'ala nasiapkangngi di bulan suci Ramadan, meloki mala manengngi, silahkan. Meloki pile, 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 silahkan. Meloki mala taccedde-cedde, silahkan. Iya tega naro puasa, iya tega naro sempajang berjamaah, iya tega naro sempajang sunnah, mangajiki, massikkiriki, marengkalingaki ceramah, berbagi, massumbang, massidekka. Pilihanna idi bawang. Oh, iya de ulle tettong ustaz mattarawe, abberjamani ba, assempajang issani bawang, assempajang mabberjamani parellu tana ba idi diselamatkan. Pa dena dulle tettong massempajang sunnah, tarwi jana. Alasiki laingnge. Oh, iya de ulle mabberjamaah ustaz, massempajang parellu de ulle, massempajang sunnah de na ulle, nasaba de na ulle tettong, alaki laingnge, assidekkaki. Akkiringangi sumbangatta lokka di masjid. Oh iya ustaz, de ulle massumbang dalam bentuk uang, akkiringangi bepata lokka masjid. Oh iya, de ulle massumbang, degaga maka, de ulle massempajang, mangajiki. Ya de ulle mangaji ustaz, mapesse matakku, assikkiriki, alaki tasbih. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Maeloki pasiselei, silahkan. Maeloki la ilaha illallah, silahkan. Maeloki istighfar, silahkan. Maeloki salawat, silahkan. Idi bawang. Manfaatkan. Coba, aja lalo kasi nanengke ramalang mangolo, siruntuki ramalang, maramalang pergi napappada-padai model ibadata, seliwenna ramalang, tamai ramalang, masa pada-pada. Seliwenna ramalang makuttu tama masiji e, senna tamai ramalang makuttu mopa tama. Kecerana. Na Puang Allah Ta'ala di lalenna ramalangnge memberikan semangat yang berlipat-lipat untuk kita beribadah. Oke, mita buttinna ita bani se ko massempajang issaki ramalang, alena makkatenningi pialae. Jumlah jamaah salat isya luar biasa ko ramalang, alena makkatenningi pialae. Ko di saliwenna ramalang, alena underdog. Degaga na beta. Kita, Pak, penuh biasa, bahkan kadang ada masjid itu karena sampai di luar. Coba bayangkan, Pak, kencana, Pak. Padahal ko dipikir-pikir ini rumah masjid, tak maka ada kamu kurang-kurang itu tahu. Pangkenir songko recca. Ternyata, Bapak, pada-pada, degaga perubahan. Jadi, sepuluh teo jamaah alena kerodo. Coba bayangkan, Pak, semangat nalaki Puang Allah Ta'ala. Magi, dena gaga pengeruki. Dena gaga pengaruhki setang, nasaba iyaro setangnge disioni. Jaji aja lalo nengka si makkeda, "De uno massempajang issa mai, Pak, na seppu-seppu ka setang." Macce setangnge. Makkeda setangnge, "Hi, mana itu yang muteppu? Iko tu si anu, iko tu setang." Pangkeke disiohe. Coba disioki nappa lena nasina jello ka. Matu pi bulan Syawal, nappanna tunggu pembalasanku. Si muteppu-muteppu puasa kuna disioka. Coba, Allah memberikan kesempatan, Allah memberikan semangat dalam beribadah di bulan suci Ramadan. Teta, teta. Saliwenna Ramalang biasa makuttu-kuttu tettama di masjid, senna Ramalang tappengki tama. Semangatna memang dalam itu ki Puang Allah Ta'ala. Di saliwenna Ramalang, de' nekkeni tekorang, senna Ramalangi, dia kalau gatti temme. Coba bayangkan, semangat. Ambillah peluang ini, Pak. Egana peluang. Ya, de' ulle mabberjamaah ngaji, de' ulle mangaji, massikkiri, de' ulle massikkiri, akkiringangi semangat, talu ke masjid. Ya, de' ulle ustaz, akkiringangi apa noki, aga senna, pappabuka. Oh, de' ulle mappano mappabuka, ustaz, noki buka. Apa? Noki buka. Jadi itu sebenarnya ko noki buka, sebenarnya pahala to idi. Konjana ro megana beppa nappa degato no buka. Mega ladde idi dipalisu panitia. Tadampengang anu sebaik urasa kata di Masjid Makmur, maka coba. Ne de' ulle massempajang, Ustaz. Jena pura no buka, banni te lisu ma. Apa? Coba bayangkan. Agamata nalamanaki pilihan, Pak. Nalangi pilihan. Loki malui mega, silakan. Iye mega nala, iye mega nala, nala tu iye, nala tu iye, nala tu iye, nala maneng de', de'na masalah. Engka ceddi batu nala, engka degaga nala, engka de' mitu kana pegau. Sekali mate bawang no. Nappa dikiring ako pati. Seandainya iyaro to mate denre melo isisele, makkedinga isisele bawani, Pak, de' tu pade mupake guna ki Ramalang. Iko na dia mate, wajar ko. Coba bayangkan, Pak, manfaatkan bulan suci Ramadan ini, Pak. Apalagi, Pak, ko umurutta 50 tahun ke atas, Pak, tapadecengi memenni, Pak, taneng-tanetta di Ramalang. Aja na napappada si nanae, nanae maccule-cule, alena maccule-cule, 50 ni taung umuru'na. Ananae ri nappuasa, mappuasa tangngasso nana memeng nasaba nana. Pangka to teneka ustaz, de nadiki mappuasa tangngasso, kadengka. Maka de nadimaki mapala iyaro tetanggaku mappuasa tangngasso, senna ucili tetanggana, ternyata masih TK. Maka de nawedding ko mappuasa tangngasso, alena wajar mappuasa tangngasso, nasaba maggurui, anana mopa, depa naballe, depa nawajiki. Idi massumini. Lo mau bilang sebanyak masa na masuk puasa tangngasso. Astagfirullah. Coba, 50 ni taung umurutta, taparessa-paressani, de'na namitta. Bennengnge perjalanan macawe ni lettu. Tapadecengini bokotta iye melo'i ditiwi, aja namurusu manengi bolana anakku iye, anakku iye, anakku iye, walekku ko, walekku ko, walekku ko, walekku ko, bolaku ko di Bone, bolaku di Makassar, di Jakarta lo topa, ko di BTI engka to, tale'ni. Mumate. Tammisseng ko engkana bolamu, aga si dipikkiri makkokkoe, bolata matu ri lalenna kuburu'e. Assumba-sumbani di masiji'e. Coba beta lolokka. Iga mutaronga, makkina tarongang ana'na, mega makkokkoe, Pak. Nattikkengi ana'na, waramparanna, coba bayangkan. Engkana makkeda, "Ustaz, iya nello dongammu ka kira-kira anakku, nasumbangammu ka matu anakku. Ko napattama dui masiji ko ramalangi nateppu-teppu muasekku." Maka jena mitai anakta, titani idi makkokkoe massumbangi di masiji'e, pura moga atas namana tomatoatta, makkedi de nengka. Makkedaka mappakko mutu tu matu anakmu. Coba, aro. Makkeda, "Ustaz, nangajiammo kaga matu anakku, nakiringammo kaga matu Fatihah anakku?" Maka makkokkoe ngarangngi se'na, mukiringammo ga emmakmu Fatihah, mubacangammo ga Korang emmakmu, makkeda de nengka, mappakko matu tu matu. Jadi gellona to. Loki nello doang tetanggata, tetanggata de nengka de lo doangngeki carana, loko nello doang tetanggamu. Na iga mappaddetto ati mello doangngi Puang Allah Ta'ala. Aro, iya to masekke, ramalakko ninye onronna pa engngerang-engngerangngi tomatoatta yang sudah mendahului kita. Teteppu-teppu te asenna, Pak. Si A ditujukan pahalanya untuk almarhumah kedua orang tuanya 1 juta. Weh, lupa, rennu pa nangkelinga anakta. Manengka iga rumah emmaku, maga sengadi ko mateki nagattung to asenna anakta. Nasaba nengngerangngi, makkeda emmaku biasa nagattungangngi asenna neneku. Coba bayangkan. Engka tona ibu-ibu, makkedi magedi ya Ustaz, depa namate emmaku. Ugattung to asenna di masjid, maka jena mugattungi, ko tirangi dui emmamu. Ko mate mata tagattung ati asenna di masjid e. Ko depa namate mata, tamabbang mata ni. Ceddi juta, 100 sebbu molangngi emmakmu di masa hidupnya, jauh lebih tinggi pahalanya 1 juta 1 juta, ye sudah mendahului. Bettuanna digattunni di masjid ceddi juta, na wettunna tu de nakadelangi, lebih kencangi pahalanya 100 sebbu daripada 1 juta. Jadi ko engka mopi tomatoatta, Pak, alena bana telang. Kecuali kalau dianggap makkeda mampu mo, de'na magaga talangi, makin mangkau laki mak tatini masjid atas namata. Coba bayangkan. Jadi Ramadan, Pak, aja lalo na pada model ibadata. Saliwenna Ramalang makuttuki massempajang sunna tahiyatul masjid, denre tamaki Ramalang, api malam pertama, Bu. Depa disesekali. Malam kedua besok, ko tamaki tahiyat sunnah tahiyatul masjid, sunnah qabliyah, sunnah ba'diyah, elei massempajang sunnah qabliyah ki di olona sempajang subuh, luar biasa. Semua salat sunnah rawatib selamatkan, semua salat sunnah tarwih selamatkan. Makanya ini malam, malam kedua, anniat memenni, Puang, mudah-mudahan 1 bulan ke depan yang manenna sempajakku, berjamaahku, sempajang parelluku ko tuttu di masjid e, iyarega minimal yang manenna sempajakku mabberjamaah, apakah di masjid ataukah di rumah. Mappakkotoro manniaki, Puang, mudah-mudahan sempurna sempajang sunnah tarwihku iya wennie lettu cappa'na matu. Pak, biasa tu, Pak. Malam pertama, malam ke-10 engkai, malam ke-11 malajang. Aro, coba, manniat memang ni, makanya itu ternyata niat itu menentukan. Kenapa? Karena niat itulah nanti yang memberikan semangat, dorongan kepada kita untuk melakukan ibadah. Jadi aja lalo, Bu, di tapandang enteng, Ibu. Jadi ko selama iye noki masiji e tassisebbu dipettama di masiji e, tapenre cedde levelna, Bu, 2000. Ko 2000 selama iye saliwenna Ramalang mapettamaki di masiji e, ta 2000, noki 2000, 2000, penre si cedde ko Ramalangi 3000. Aro, ko 10000 selama iye si disumbang ko noki masiji e majjuma, tapenre cedde 11000. Masa saliwenna Ramalang massumbang 10, 10, 10, senna Ramalangi de nassumbang. Nabalei. Coba bayangkan, Pak, manfaatkan bulan suci Ramadan. Nasaba iya manenna iya dipegau ekkonye, iya manenna ro ditenengnge sebenarna untuk aleta maneng matu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man amila salihan falinafsi." Niga-niga to pegau deceng, niga-niga to pegau ibadah, sebenarnya hakikatnya untuk dirinya sendiri. Dia nanti yang akan menikmati ketika dia di alam barzah, dan itulah semua akan kita rasakan dan akan kita butuhkan ketika kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah barangkali yang kami sempat sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmahnya, ada berkahnya kepada kita semua. Kita mudah-mudahan kita senantiasa selalu berdoa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesehatan, memberikan kekuatan agar kita bisa memaksimalkan ibadah, khususnya di bulan suci Ramadan ini. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan mohon maaf, nanti witir nulle keso dewa witiri koe, lisuka di Masjid Makmur lanjutkan tarawih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.